Елчӗк районӗнче пурнӑҫран уйрӑлнӑ паллӑ спортсменсене асӑнса ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен тата штанга йӑтакансен уҫӑ турнирӗсем иртрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ ӑмӑртусенче физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Шелтыков пулса курчӗ. Кӗрешӳ енӗпе Елчӗксем республикӑра яланах малтисен йышӗнче пулнӑ. Халӗ те ҫаплах. Районта мӑнаҫлӑ тымар янӑ спорт ӑмӑртӑвӗ кунти чылай ҫамрӑка паттӑр пулма хистет. Кӗрешӳ турнирӗсене ачасем кӑсӑклансах хатӗрленеҫҫӗ. Ку турнир пирӗн 21-мӗш хут иртет. 97-мӗш ҫултанпа йӗркеле пуҫланӑ эпир ҫак турнира. Шел пулин те турнир юлташсене асӑнса, но эпир юлташсене манмастпӑр, ҫамрӑклах вӗсем пиртен уйрӑлса карӗҫ. Пирӗн тӗллев, мӗнле те пулсан, ҫак ҫамрӑк ачасене ҫухатас марччӗ. Ҫакӑнта ҫак спортзалсене пуҫтарасчӗ тесе ирттеретпӗр. Хӗрсемпе каччӑсем виҫӗ ӳсӗмри тӗрлӗ виҫе категорине пайланса 5 сехет ытла кӗрешрӗҫ, 10 ытла медаль пуххине пайларӗҫ. Ушкӑнпа илсен пӗрремӗш вырӑна Елчӗк шкулӗ ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗшсем Кушкӑсем, виҫҫӗмӗш вырӑна Аслӑ Елчӗк ушкӑнӗ тухрӗ. Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче вара штанга ҫӗклекенсен уҫӑ чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ СССР спорт мастерне, Чӑваш Республикин темиҫе хут чемпионӗ тата рекордсменӗ пулнӑ Исаак Портнова асӑнса вуннӑмӗш хут ирттерчӗҫ. Вӑл чӑн-чӑнах та питӗ нумай титулсемпе званисем ҫӗнсе илнӗ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, ҫакӑнти ҫамрӑк ачасемшӗн Исаак Портнов сирӗншӗн чи ырӑ тӗслӗх пулмалла тесе каласшӑн. Енчен те эсир чӑнахах та Исаак Портнов пек штангӑна юратсассӑн, кунӗн-ҫӗрӗн ҫакӑн пек тренировкӑсем тусассӑн, ӑмӑртусене хутшӑнсассӑн вӑл тунӑ ӳсӗмсене эсир те тума пултаратӑр. Йывӑр атлетикӑна илес пулсан районтан 23 спорт мастерӗ тухнӑ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ шӑпах Аслӑ Пӑла Тимешрен. Ҫамрӑк ӑру сумлӑ ентешӗсен паттӑрлӑхӗпе мӑнаҫланса ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума талпӑнать. Паянхи ӑмӑрту пӗтӗм ҫамрӑк ачасемшӗн вӑл питӗ пӗлтерӳллӗ. Тренерсем пур, специалистсем, ачисем те килӗшсех ҫӳреҫҫӗ евроатлетикӑна юратса, ҫавӑнпа та малашлӑхӗ пуласса шанса тӑратпӑр. Турнира Елчӗк, Патӑрьел, Вӑрнар районӗсенчи тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти 61 штангист хутшӑнчӗ. Пӗтӗмлетсе каласан малти вырӑна каллех Елчӗксен ушкӑнӗ тухрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе, медальсемпе, кубоксемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Иван Макеев.